Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Itinay yung programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Disiyotso, iti bulan ti Mayo 2023, aldaw ti Huwebes, kakailian, idanon ti ENR Online. Ti sabali pa nga parang, ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dari ako ni pagayam Robert Berto de la Cruz, iti technical control, ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, idasarmi manena po di damag, nga pagamumi nga manginformar kada kayo, ken amumi nga pakaseknan tay amin sa kapada, intay pagsasaritan, ken pagsisinukatan, ti kapan panunutan kakailian. Okay, digiti damaga po nga intay talantanen, grupo digiti agpatpatanor ti manok, gagiyem kay ngabsat, kidkid dawen ti gobyerno, nga temporaryo nga maisardeng, ti pan nakaisirek, digiti imported nga produkto manipod ti manok. Imported nga karne ti manok, gagiyem kay ngabsat, kang runaan na, papagayam ni ida. Anat ti dakes nga epekto na kada tayo, nga end consumers detoy, kakailian, ken apay nga kiddawen met dagitoy nga agpatpatanor ti manok or poultry raisers gigiyem ken kabsat nga temporaryo nga pasardingen ti gobyerno ti importasyon iti nasao nga produkto kakabsat ken gagiyem. Okay, may isa dito po napintas nga pagsasaritaan ken ikantayo apo ti importansya iti dito nga aldaw. Iti sabali nga banger Philippine Statistics Authority ken Philippine Post wenno Postal Service payal alistuda apo ti pan naka-deliver dagitay national ID. Department of Migrant Workers taripnong kanil opisyal ti Hong Kong seknan ti papatay ti maysa nga overseas Filipino worker. Sa bali man na po ti pimusay nga kadaraan tayo manipo di jay balasyo taaw. Inflation kang runaan na po nga concern dagiti Filipino segon di maysa nga survey. Idata nang iparuan manen ti pagasa iti luglugar nga ayan ti makunko na po nga dangerous heat index delikado nga temperatura kakabsat ken gigiyem. Iti may naig pa nga po iti detoy El Nino digiti man nalo na po kasla madiscontentuda wenno saan da apong parang mabagbagabag da apo madad ganda iti agbalin nga aksyon ti gobyerno seknan iti El Nino phenomenon nakabsat ken gigiyem. Okay, may sapay nga low pressure area po ti posible kano nga agbalin nga bagyo iti lasod ti duang aldaw ngem detoy ket ijay Mindanao kakailian. Okay, digiti apo digiti intay pagsasaritaan intay pagsisinukatan ti kapampanunutan tampok pa rin may nga oras nga panakaidanon ti programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration.
Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa di shower rooms, Blue House mismo akalaya beach, di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo, umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort, masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuwakin namat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat, Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963 000282. Blue House Beach Resort. Padaan na po diti nabatbat nila ingin nga duwa nga weekly draws para iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Congratulations meta po kariti naudi nga winners teo iti naangay nga po nga kaudyan nga weekly draw iti Mayo 14 para iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Laglagipan nyo po diti premium teo para iti weekly draw gagiyem kamsat ti first, second, ken third gagiyem ken kamsat umawat digito po iti imported goods gagayem kay kabsat ya idinto nga digitay sangapulo pay nga mabunot nga entries digito apo consolation prize nga umawat tisag to 200 pesos. Kasano ti magipartisipar iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Awan sa baling aramidan nyo. Gagayem kay kamsat, numapang kayo ag picnic, ag digo sini baybay, mapanapo ag okupar, wenno agupa kariri cottages ti the Blue House Beach Resort, tatunggal maokupar nga cottage, maupaang nga cottage ti Blue House Beach Resort, insigida, maikan kayo, automatic po iti may nga Blue House t-shirt. Then, dakay amin nga nagkukuyog, manipod kaubingan, aging gana iti kataingan, maikan kayo apo tisaggaysa kayo nga raffle ticket. Ya? Iti raffle ticket, yan din istab na, isurat yo apo, klaro, ulit-ulite ka po, klaro nga surat, sa nga kasla surat tinabartek, gagiyem keng kamsat. Ya? Surat yo, dito mabasa nga panakaisurat, tinagan, kompleto anagan, kompletong address ken cellphone number gagayem kay kamsat ulite ka klaro kadi apo ti pan nakaisurat na digitay nagnagan nyo ken address yo then di stop di raffle ticket i-drop yo apo ijay Tambulo gagayem kay kamsat kas di lang apo ti kasimple na sa dinupay ti pakakitam ti kasta apo nga picnic ground or resort mapangkaagupa ikanda ka ti ticket tapno may kang ti chance nga mga bak laglagi pa nyo apo ti grand draw tayo para ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza into Mayo 31 alas 5 iti malem so by 4 o'clock maagserranton apo di Tambulo amuyo idi mid promo draw gigiyem kaabsat nagadua po digitay nangabak nangabak nga presente da po ijay Blue House Beach Resort isu nga na-claim da insigida outright ngayon da po ni Mr. Rexy Buyat digiti premiuda so May 31 no plano yo apo ti ag beach ag kikita tayo apo ijay Blue House Beach Resort gapo da deta ti grand draw laglagi penyo ti first prize ti grand draw 10,000 pesos second prize 7,000 pesos ken ti third prize 5,000 pesos. Ken adupay apo nga consolation prizes. So mabalin nyo pa iti umabot kada iti dua nga maudi apo nga weekly draws pakairamanan ti grand draw para iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Numapang kayo ag picnic, ag beach iti Kalayab, diretso iti Blue House Beach Resort. Tapnon ti kasta baikang kayo ti chance mga abak kada iti ag kakadakel pa premyo. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok.
ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo, ang aming Yusulicious at siksik sa laman na lechon belly, at siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Okay, tuloy. Ti programa tayo damdamag ni Berto. Rugyanan tayo po, di kita insagana tayo. Ngayon kam idanon ka na kayo nga damdamag. Ha? Mapantayo po, di kita sa adin ti panawin. Banbantayan na po ti pag-asa, ti maysa nga low pressure area. Itirwar ti Philippine Area of Responsibility wenno PAR. Ha? Banaga po nga posible nga agbalin ka no nga bagyo dito ikaring sumarsaruno nga aldaw. Second ti State Weather Bureau, itideting aldaw ti Huwebes, nakita iti agala uno na sa ripatpatan, iti agarup alas 3 ti parbangon. Tinasaong nga saan niya na siya panawin 2,200 kilometros dayaen ti Mindanao nga dati apo ket adda pa lang itiruar ti Philippine Area of Responsibility. So dayaen ti Mindanao awan pa apo iti uneg ti Mindanao gagiyem kay kamsat paborable met ti kondisyon para iti panagbalin nga bagyo iti sumaruno nga duang aldaw agingga ti upat nga aldaw dati ket manipud apo iti biang ti DOST Pag-asa weather specialist nga ni Benison Estareha gagiyem ken kakabsat mabalin niya agpatingga iti agtapos deti nga lawas wenno ingana iti Lunes agbalin tumeten nga tropical depression wenno na kapsot nga bagyo tinasao nga low pressure area. Base apo iti LPA wenno low pressure area rumrumar nga deti ket adda iti direksyon na nga agpaamyanan nga laod nga deti ket mabalin nga marikna apo deti nga epektunan o kaspagarigan sumrek iti Philippine Area of Responsibility kadit sumaruno nga upat nga aldaw gagiyem kamsat agtalinaed diti nga adayo iti danga ken saan na makaapekto ti anya man paset ti pagilyan kadi sumaruno pay nga tallo aldaw no pay kasta rumbe nga po nga obserbaren ti panawen aglalalo iti sumaruno nga lawas mabalin nga iti katingaan na ti wenno katingaan wenno iti gibus deti nga lawas wenno sumaruno nga lawas agagin kabsat ket sumrek detoy iti Philippine Area of Responsibility agagiyem ken kabsat no pay kasta agbayag detoy ket posible nga agbaliw iti direksyon na wenno didi characteristics da kas weather disturbance gigiyem kamsat no kas pagarigan makastrek iti Philippine Area of Responsibility wenno PAR maawagan deti nga bagyo iti Betty. Wow, Betty Betty ti may ibanagan letter B tayo na po agagiyem kamsat amang dedi muna amang or amang tata Betty nai-report kay babaen ka di local meteorologist nga uray iti babaen ti pagilyan na Pilipinas ket adda iti hot dry season wenno makungkuna nga kalgaw nupay kasta ada po ti nagbalin na palagip ti Pag-asa iti publiko nga mangitugot iti payong aglalo iti malem ken rabi ket amangan ta wenno guytiguten na ti panagtudo detoy nga low pressure area. Ayun gagiyem ken kamsat dili apo ti low pressure area nga da iti dayaen ti Mindanao gagiyem nga posible kano apo nga agbalin nga anay nga bagyo ket posible nga sumrek iti Philippine Area of Responsibility maawagan detoy iti Betty gagiyem ken kamsat. Okay, may panggip pa lang iti sasaaden ti panawin gagiyem adda sumagmamano nga lugar ijay Bicol apo Bicol region ken Western Visayas ti
naka rikna apo iti makungkuna nga dangerous heat index 46 degrees centigrade iti kalman Miyerkules segon di State Bureau nga pagasa. Ti pagasa dini ka wenno binigbig na apo di kita lugar nga umabot ti 42 degrees centigrade adin centigrade aging gana apo iti 51 degrees centigrade kas dangerous level nga mabalin nga mangitunda dati apo iti heat stroke wenno heat exhaustion gagiyem ken kamsat na i-record ti kangatuan wenno kapudutan nga temperatura iti siyudad ti Masbate, Daet, Camarines Sur ken Katarman, Northern Samar. Ije digiti apo digiti na i-report baben ti pagasa. Base ti pagasa digiti residente nga adda ka digiti isla ket mas delikado ken posible apo nga digitoy ket maapektaran iti heat index wenno nangato nga temperatura. Gapu detoy iti pannakalawlaw da iti baybay so adadda apo kano nga mas available di moisture kada gitoy nga area nga ad-adu di ma-absorb nga init wenno pudot ngem rumwarmet laeng gagayem kalsat o yung pala yung isumit lang adda ka ti igid ti baybay kaslasab sa bali apo di pudot na ngem di kita isla apo nga luglugar at papagayam medyo di moisture mas adadda kano ti panangabsorb na apo ka di pudot ngem maiparwarmet laeng agsangaw met laeng apo nga kas pudot gagayem kamsat dikad adadda apo nga ag-contribute iti napudot nga temperatura. Kabayatan na ada sumagmamano nga heat-related incident nga nai-report manipo di jay Mindanao. Gagiyem keng kamsat. Ije Lapu-Lapu City Jail, male dormitory, ije Cebu, saan niya namababang talo nga taltao nga balod ti sagrap ti heat stroke. Manipod pa'y Abril, aging ganay ti Mayo, gapo iti na pudot nga temperatura. Iyon pagbaludan. Iji Sambuanga City, nagresulta met tinangato nga temperatura. Wenno nang itunda ti hypertension, iti maysa nga estudyante. Inlalwag pa iti pagasa, nga manamnama nga agbayag ti napudot nga temperatura iti duaging ganat talo alawas iti likudan nya addan digitay mapaspasaran nya panagtudo. Ada pay abiso ti pagasa iti publiko nga masapul nga uminom iti adu nga danom liklikan ti rumwar manipod iti pagtaengan oras ti alas 10 aging ganat ti alas 2 ti malem tapno maliklikan ti makungkuna nga heat related illnesses gagayem ken kamsat 10 to 2 gagayem so dito apo ti posible dito nga napudot nga panyempo no pa dati ti kalgaw epekto pa'y siguro dito yan iti El Nino phenomenon gagayem ken kamsat so nga laglagi pa nyo apo di palagip uminom ti adu nga danom sapaen na po ti agkuti-kuti no malagit di mabalin nga makita mon maki di trabahuem iti parbangon rumarkan no da kam ken maki di rabi aket medyo naladaw kam nga naturog ken ni maki nangarod ket mayat met ti panag kakalating ti butelya kabsat ken gagayem sipsipudak ni maki di rabi panay tipos na iwas baso kung kunanang aglagto-lagto mi di baso di samo na gagayem kay kabsat okay so di dia po no kas pagarigan kasnakanyak nakpakanan di kiti taraking ko nga karnero di kiti taraking ko nga baka di kiti taraking ko nga pabo manok gagayem kabsat maki di jiriin ko dati 3 o'clock makadikariingak lata 1 year nga awan ako na po iti broadcast awan iti radyo ngayon parang body clock ko na maki makariingak na makariing di 3 o'clock hindi morning gagayem kay kamsat so orayik no di pa nag-alarm dito si alarm ko na cellphone ko na mapanakmet no ko iti anan ayan di kiti taraken mi ken ni Mrs. kong gagayem kay kamsat di jay ket no mga 8 before 8 or after 8 before 9 no lagit diti obra ket jitalo nen apo sumangata ko no mayak diti balaymin aginana akon gagayem kay kamsat so di kiti apo laglagi pen tayo
dagiti nga palagip manipod apo kadagiti eksperto, especially ti pagasa, liklikan na po ti ma-expose iti init, manipod alas 10, aging ganat alas 2 kano iti malem. Angem no nga rod no, digiti pada nga manalo na po, kita adot trabaho da di pagtatalunan, akit maliklikam nga rod, no construction worker ka, maki, agsimento kay ti kalsada, agpatakder kay ti balay, nga so nga ti daddu matatangket, di style dangket, digiti construction ket, no agpatakder da ti building, umuna nga dan, establisa rin da digiti posten, no mabalin nga, linungan dan, tapno, agtrabaho dan, iti zero, DJ na linungan nga, patakder, gagayim keng kaabsat, tapno di kasta, maliklikan da po, digitay, mabilag unay, mapudutan unay, kakabsat ken gagayem kasla kadete kang kanay komiti bagbagay bagbagak man di kalmanen no mapantay apo di sirok ti kay kayo agpalpalami sigurado nyo nga awan ti mang tupak kada kayo napipila deta ko maki lugitan na ka deta tumatayab ngem deta matupakan ka ti nadagsen nga sanga ti kayo wenno bunga ti kayo kakabsat ken gagayem tapnon mailiklik dayo apo iti perwisyo ijay Manila ada deti nagtupak nga balite apo adda natay iti parbangon alas 12 pasado iti parbangon adda nagtupak nga balite 3 natupakan digiti balbalay ket adda digiti pimusay gagayem ken kamsat. Okay, may panggip apo iti biyang ti El Nino gagayem ken kamsat pagtitipunen tayo na po digitoy nga damag amuyo kadi nga adda ti panagdanag digiti manalon nga dagitoy ket kameng ti grupo nga kilusang magbubukid ng Pilipinas KMP sabali dati KMP sabali pa dati sinag agagiyem ken kamsat nga masapul apo nga sa ganaan ti biyang ti amin nga sektor iti entero apagilya na Pilipinas ti El Nino sigon kini Danilo Ramos ti kilusang magbubukid ng Pilipinas manamnama nga maapektaran iti critical areas may bilangin dito apo digitay supply ti danom iti agrikultura makan enerhiya ken uray pay iti salunat gagayem ken kamsat no pay kasta ka di si marunong nga bulan nupay iti pay la sumarsaruno nga bulan ti pannakarikna iti epekto ti El Nino gaputa dati pailang nga po ti dry spell ada digiti makitkitan gagiyem kabsat nga matiktikagan nga lugar naobserbaran ng digito apo kaditi nagduduma nga lugar adda ti panagdandanag ti biyang di manalon kadigiti sungbat wenno aksyon diskarte ti gobyerno seknan ti El Nino. Rumbeng ko na ti ganasao nga grupo nga maddaan tinalawa nga information drive, information dissemination seknan ti El Nino ken di posibleng epekto dito iti nagduduma nga sektor. Kasapulan met nga maamuan digiti manalon ore pay digiti mangalap digitay agbalin nga obserbasyon ken kastamet ten may pakaammo kadakwada digitay pakaammo seknan iti El Nino. Ayun iti kalman namon tayo po diti ganwat ti Bangi Municipal Government idaulwan ita po ti acting mayor ni Apo Vice Mayor Denton Garbida nga pa nakumpirmaran deti reaksyon na po ni Apo Kagawad Elmer Gimod nga itangal daw at turungin na po digiti taga gobyerno munisipal digito'y solar water pump da po dita sitio Alaw-aw ken Payak proper barangay Payak Bangi Ilocos Norte tapno amuen da po no anati problema no anya apo iti problema digito'y nga water pump gagiyem kay kabsat tapno makatulong or agserbi metlae nga po kadigiti tao gagiyem kay kabsat gapo nga pas may sa dato nga preparasyon iti El Nino phenomenon apo adda digiti reaksyon sa idi kalman idi mangted ti reaksyon na po ni Apo Kagawad Elmer Gimod aping italang nga mapanunutan ti gobyerno munisipal aping italang ta nagtugaw kas acting mayor ni Apo Dentong Garbida kunada kakabsat kigigiem dito ti jakam mo kunak meta agpeso nga nagsarsarita kam kani Apo Denton idi kalman mag-update ka ngem DJ metla tina ibagana
nga sumapsapol ti source wenno sumapsapol ti gobyerno iti pondo nga mabalin nga mausar para kadayjay nga ganwa tapo nga ma-revive matarimaan digitoy nga nasao nga nasao nga solar water pump dita Barangay Payak, particular iti Sitio Alaw-aw ken iti Payak proper. Agasin mapo almost 500 meters nga pasalog. Ti mapamo pagsakduan maki, di ba? Ganyan yung ti apo gimo didikalman, Ket mabalin niya okay lang diti sumalog ka nga awang karga pa di timbam. Ngem no sumangat ka nga bit-bit mo tinapnot danom nga timba na ti 500 meters ket baka medyo mayulam ta dilam taon. Maki no makadanong kay di balayo. So nga di apo adda ganwat ti gobyerno munisipal itatata nakapusga na po wenno automatiko kas vice mayor nga acting mayor ni Apo Denton Garbida minandanan nan yen sigida po tinhinyerya ket base apo kaditi ti dikalman damit tin dimano na report ti biyang ti Barangay Payak kas kinumpirmaran ni Apo Kagawad Elmer Gimod GGM nga itangal daw agturong da po tapno i-check i-trace da no ana nga talaga ti problema GGM ken kamsat digidjay nga solar water pump dita Barangay Payak, Bangi, Ilocos Norte. Napalalot panagyaman na po ni Apo Gimo di Kalman, hindi maamuan na nga ganwat ti gobyerno munisipal, babaen ti panagtugaw kas acting mayor ni Apo Denton Garbida dita Bangi, tapnon ti kasda ma-revive. Digitoy nga nasao nga paggalaan iti danum. Kakabsat king gayem ket agserbi apo nga kas preparasyon pa daytoy no siya kamanggit kita iti biyang apo daytoy paspasaran tayo wenno paspasangasangan tayo nga epekto ti El Nino phenomenon kita inyo dangerous heat index ada na i-record mostly apo Visayas, Bicol region and some parts of Mindanao ada di kita imun una apo nga rakurak nga ti Mindanao ti kangrunaan nga maapektaran iti daytoy nga nasao nga mabalin po nga panang gelgel kada tayo wenno panang tikag panamagtikag ti lugar tayo babaen iti El Nino phenomenon gagayem ken kaamsat so nga kaslay di Bangi gaya po saludaran tayo dito nga ganwat ti gobyerno municipal babaen ni Apo Denton apay nga ni Apo Mayor Simato hanggang na idanong ken kuana or awan ti nagbalin niya aksyon na apay nga tatata nakatugaw kas mayor acting mayor ni Apo Denton ket isu ti pan nakagaraw deto gagayem ken kaamsat nga nabayagin na po tawen-tawenen nga nagbalin na problema aglalo apo dito Sitio Alaw-aw nga more than 2 years or 3 years kanon sa ni Apo Gimo di Kalman nya di da mausosaren tinasao apo nga solar water pump gagayem ken kamsat sapay apo ta insigida nga ma-check ti engineering office di problema ken makasapol ti gobyerno municipal ti pundo nga mausar tapno ti kasta ma-revive matarimaan dagiti tinasao nga solar water pump dita Barangay Payak, Bangi, Ilocos Norte. Okay, agyaman tayo po kanil sumaganad. Thank you very much kini Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, ni Ma'am Esmer Galisinao, manipo diti Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you very much Mr. Guillermo Agustin, ken Mrs. Larina Agustin, dita Toronto, Canada. Maraming salamat Mr. Onofre de Rupa, niti Wayanay, Hawaii. Thank you very much Apo Mayor Francis Espirito, iti Dumalneg. Thank you very much Mr. Ray Villanueva, iti California, Estados Unidos. Agyaman tayo pa ken Mr. Jewel Centillas, manipod iti Lahaina, Maui, Hawaii. Ken the Mr. Danny Agustin, ken ni Mrs. Sophia Agustin, manipod iti Toronto, Canada. Agyaman tayo met iti Cherylins Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Ti Cherylins Crispy Chicharon adaan raman nga sigurado nga di mo malipatan. Pakiramanan na po digiti sabsabali pa nga putahe alako da. Ti Cherylins Crispy Chicharon nga magatang nga po iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Kukwa da Mr. Henry Vallador, Mrs. Cherylin Jacinto Vallador, manipod Santa Maria, California, Estados Unidos. Agyaman tayo di Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, edi Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Amin na po nga problema, ti aircon, digiti nagduduma nga lugan nyo, kabalinan nga sulbaren, digiti nalalaing nga aircon technicians, ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City, kukwa ni Engineer Neil Jose.
Thank you very much, si TMT Construction Company. Amin nga, construction assistance nga kasapulan nyo, Serbian na kayo. Itinaing kalintigan na presyo, TMT Construction Company. Manipod pa nakaplano, aging gana nga malpas, tinasayaw nga pasdek nga kahit yung patakdiren, agserbi ti TMT Construction Company, tinaing kalintigan na presyo, babenti pa ng imaton ni Honorable Telwin Tapawan, kami nga po ti pagpandayan linteg ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa kay ni Dr. Alan Taylan, manipod ti St. Camillus General Hospital, number 121, St. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo ti Baguio, kahit yun ang pakonsultar ti doktor, mapani ti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka rin balayo. When you anyaman na pasdek, alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong, di siyudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka, ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ginubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert.
As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita DJ filter dryer na, no narugitan, masukatan tapnon kas tama preventaran, DJ pinaka-perdi DJ, compressor no ko Mang Robert, naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso ko ng Mang Robert. No tao ko may isut puso, isut agi pump ti blood, nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi may DJ nga DJ compressor, iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na, then ag-nisto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert. Ketlo barado. At ag-barado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter, kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket ada tendency na nga ag-high blood iso na, maperdi DJ puso ti tao, maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Okay, tuloy-tuloy. Inte pa nagpipinadamag, di programa tayo damdamag ni Berto kakailan, ha? Tuloy-tuloy. Ada ti kid daw apo, di kitay grupo, di kitay poultry racers, di kitay tartaraken apo iti manok, gagiyem keng kamsat, ya? Kid dawen di iti gobyerno, nga temporaryo nga isardeng ti gobyerno apo, ti import permits para iti manok, suno po pasardingem ti permiso nga maisirek dito kayat nga sawen maisardeng DJ operasyon DJ panagisirek apo kadagiti karne ti manok or chicken products coming from abroad, gigiyem kabsat detoy ket gapo ta makapaspasar kano ti pagilyan tayo ti sobra nga supply ti karne ti manok kadagiti paggatangan. Sigun ti Philippine Rural Reconstruction Movement wenno PRRM nga maipasardeng kuma ti panakaipaay ti wenno panakaiserserek digiti imported nga manok tapno masuportaran ti digiti local producers. Detiket nagbalin nga rakurak ni Edicio de la Torre ti mangidadaulo apo ti grupo nga rumbeng laeng kunana nga maipatungpal ti nasaong adang tapno saan nga maadaan ti oversupply iti karne ti manok dito'y pagilian nga Pilipinas. Imunan nga inrakurak ti Industriya ti Agrikultura nga Sinag Executive Director Jason Kainglet nga mabalin nga maipatungpal ti adang ngem saan laeng nga iti karne ti manok no diket iso amin digiti sa bali pa nga produkto no maaddaan iti nangato nga supply detoy kakabsat keng gagihim. So mabalin ka no nga mayuswat apo detoy sigun iti Sinag mayuswat DJ temporary suspension iti import permits saan laeng iti karne ti manok no diket uri sabsabali pa no nangato iti supply gagihim keng kamsat. Pagka inisip natin no panunutin tayo iti pangrugyan tayo iti subject nga economics gagihim kamsat the law of supply and demand. No nangato ti supply ket nababat ti demand, ti resulta nababat ti presyo. No nangato ti demand ket nababat ti supply, ti resulta nangato a presyo. Gagihim ken kamsat. Suno deti kalikagom dagiti agtartaraken ti manok nga suportara na po deti grupo nga Sinag babaen ti panagbalikas ni Executive Director Jason Kainglet kayat na nga sawen nga iti merkado ada oversupply ti karne ti manok dikad nababat ti presyo. No nadda ti nababa nga presyo ti mabenepisyaran datayo nga end consumers, di ba? Datay nga end consumers gigiyem ken kabsat ti mabenepisyaran kasla deta sibuyas pamplanwen da manen apo ti agi serek imported nga sibuyas gaputa marik na manen apo di pa nagkamtod na by December I think laengen ti supply or nasapsapa ngem ti sa nga bulan gigihim ken kabsat okay sunod ta mapantayo kad ti manok no pa namin tayo itagdamat ti nababa nga presyo gaputa oversupply adu ti supply gagihim kay kamsat ket aramide na po ti gobyerno deti nga adang nga kas kalikago mapo digiti deti grupo digiti aglaklako wenno agpatpatanor ti manok sigurado nga agkuti ti presyo ijay merkado gagayem kay kabsat nga mabalin nga mga pektar kada tayo nga end consumers. Yun yung masama sa mga ganitong sitwasyon. Gagayem kabsat. Di ti dakes kada iti kakastoy nga sitwasyon.
adda mabenepisyara na grupo gaputa nabasit ti supply nga ngumato di presyo di nga produkto da di local products kasla kumata sibuyas kasla tabawang kasla sa balipay agricultural products gigiyim kay kabsat ngem upenen mat ti gobyerno DJ import permits nga mang palukay wenno mang iti presyo nga mabali na po nga mga pektar kadagitay agpatpatanor local producers ngem ti publiko iso iti adada nga mabenepisyaran DJ apo ti may sa kadagitay logic wenno moves nga mabali na po nga adada domino effect na ket agsanek apo di nga epekto na di panang kalting ni kadijay nga pasaba di apo ket ag end di nga resulta iti end consumers so posible gaputa kastoy apo ti giddawen di gito nga grupo ti agpatpatanor ti manok gaputa oversupply ati karne ti manok kaditi pagtagilakwan public markets or even private nga paggatangan gagiyem kabsata mariknada ti nababa nga kita or nababaunay apo nga biyang diti aggatang at ado mo di imported manipo na po iti balaso tao nga may display kaditi pagtagilakwan nga iso apo iti mang even karne ti baboy. Adda na po digiti grupo digiti piggery farms nga kayat da nga maisardeng ti importasyon ti karne ngem no kitaem magkurkurang tepe lang gahiin kabsat gabu ti nagbaling nga epekto ti African swine fever gahiem so tatta deti grupo digiti agpatanor ti manok digiti poultry raisers gagiyem kayat da na po nga maisardeng ti import permits para di pan nakaserek digito nga produkto kakabsat ken gagiyem ngem no para kanyak apo deti ket dakkel ti epekto na kadatayo nga end consumers gaputa posible nga aggunay agpangato ti presyo no maisardeng apo iti makungkuna nga importasyon. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa ti shower rooms Blue House mismo akalaya beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na paragtitipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kabudar ka na kayo ti Blue House Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat Blue House Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 000282 Blue House Beach Resort. Padaanan na po, di kita'y duwang na batbati pa nga weekly draws ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. I-congratulate teme ta po, diri ka dyan nga set of winners para iti weekly draw iti Mayo 14. Laglagipan nyo po para ka diti weekly draws iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. First prize, second prize, ken third prize. Umawat amin di kito po iti imported canned goods. Gagayem ken imported goods kurak kuma gagayem ken absat. Idinto nga dapay sa nga pulo apo nga
entries nga mabunot pare di consolation prize nga 200 pesos. Kasano ti makipartisipar iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Awan sa baling aramiden nyo, no mapang kayo ag didigos, mapang kayo ag picnic po, ijay Kalayab Beach, diretso kayo na po ijay Blue House Beach Resort. Ngami na po, tunggal upaan nyo nga may isang cottage ti Blue House Beach Resort in Sigida. May kan kayo apo ti Blue House t-shirt. Then, dakay amin nga nagkukuyog, manipod ka ubingan, aging gana apo ti kataingan, maikang kayo ti sagaysa nga raffle ticket. Iti raffle ticket, isurat nyo apo jinagan nyo, di address yo, ken di telephone number yo. I-drop yo di entry yo apo iti tambulo. Nga dito iti pakabunutan, di kita winners. Weekly draws, di naangay apo nga mid-promo draw, ken detoy grand draw nga mapaspasakasangan na po into no Mayo 31 iri detoy nga tawen iti grand draw po 10,000 pesos ti first prize, 7,000 pesos ti second prize, ken 5,000 pesos ti third prize, ken adupay nga consolation prizes. So anya pa itururay nyo, saan nya pa idaman ti bagiyo ken ti grupo yo. Mapana po agakupar agupa karite cottages ti Blue House Beach Resort, ket automatic nga mairaman kayon nga may kanti chance sa mga bakari nagkakadakda pa premyo edi the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Ti kakaisuna po nga resort iti Barangay 37 Kalayab, Lawag City nga mangisuswat apo iti nasao nga pasalip tapnon ti kasta mangabak kadi nagkakadakda pa premyo. Manipod kada Mr. Rexy Buyat ken ni Mrs. Nancy Buyat ken si bubukil na pamilyada manipod Honolulu, Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa Kingalitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng Kingalitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy Kingalitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? Kingalitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. Kingalitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Okay, tuloy-tuloy. O para 50 kinupata minutos, kalpasan, ti alas 12, inimpaya minutos sa launan. Padaanan na po, ti panakaituloy nga may basa, di surat nga nakay palaunan, tinapalabas iti biyag, ni pagayam tayo Cesar. Gagayam iti programa tayo tinapalabas. O narugyan tayo metlayin na po, ti bendig ti agrikultura, from manok, mapantayo ka di tayo natnating. Amuyo kadi nga umababot po iti 2.8 billion na gagiyem kay kabsat ti baluren digitay na kumpiskar nga illegal di pa nakaisirek na nga agricultural products gagiyem kay kabsat ket nagpukaw apo digiti manalon iti napanatawin 2022 iti sumurok at 30 billion na pesos gapo iti smuggling iti agricultural products, di ba? Dahil iti may sa kadagiti rason, no apay nga, tibiyang ti Presidente, tinangasumer, iti kinari Agriculture Secretary, gagihim kamsat, gapu ti panagraira apo, iti panagipuslit, kada iti agricultural products nga daytoy,
Di kang runaan nga mang papapatay iti industriya at agrikultura nga resulta apo iti panagkaradap, panagrigat dagiti apo nga manalon gagayem ken kaamsat ya gasim deta apo nga pukaw tatta nga tawen iti deto nga tawen umabot ti 2.8 billion tina kumpiskar gagayem kamsat balor di tina kumpiskar nga agricultural products nagpukaw met diri manalon gapu payla nga po iti panagipuslit iti tawen 2022 iti agarop 30 bilyon nga pesos gagayem kamsat deti apo tinagbalin nga rakurak iti biang ti Bureau of Customs umabot ti 3 bilyon nga pesos tinakumpiskar nga smuggled agricultural products bawen ti Bureau of Customs iti deti nga tawen buti nga BOC da kayo ti kangrunaan niya mababalaw ken ni bagada nga da kayo ti adda ti amuna seknan iti importasyon wenno illegal nga panakaisirek panagipuslit adda digiti kontakyo nga smugglers da kay nga taga Bureau of Customs digiti maysa ka digiti pampandagan apo ti sumagmano ini pa nagdingeg ngayon swat apo ti Senado seknan apo iti agraira nga panakaipuslit digiti produkto agrikultura di pagilian ini pa nagsaludsod ni Senator Riza Ontiveros seknan ti operasyon ti ahensya kinuna ni Customs Chief Intelligence Group Richard Rebong nga idideti nga tawen ket nagpatinggay ti Mayo 16 ket imabuten ti 2.77 billion ti pakabuklan na po digiti smuggled agricultural products nga nakumpiskar ti Bureau of Customs kadiri nagduduma nga pantalan gagiyem ken kamsat yun na kaduang kadiri nakumpiskar da ket asukar sibuyas gagiyem kamsat nga sag 34 nga deti 34 nga panag dapat digiti carrots gagiyem kamsat idinto nga digiti nabati ket sumagmamanulaeng wenno nagduduma nga seafoods ken prutas kabayatan na iniskrutiner ni Senador Rubin Padilla ti samahang industriya na agrikultura wenno sinag no manumet ti nagpukaw digiti manalon para iti napalabas nga tawen segon ti sinag chairperson Rosenduso umabot ti agrup 30 bilyon tinapukaw nga mapastrek kumadi iti manalon na gapu iti panagpuslit iday tawen 2022. Kadadakkelan iti parte ti bagas nga dati 10 bilyon gagiyem kamsat karne ti baboy ken manok inne maginggana iti 7 bilyon ken ti sibuyas 3 aginggana iti 4 bilyon ti balor dagitoy dakkel ti panagduda ti sinag nga responsable ito yung sinasabi ko responsable ti Bureau of Customs sino pa nakalugi digiti manalon ken saan niya mabalin nga maagraira kuma ti smuggling kadiri produkto ti agrikultura no awan dagitay kasabwat yung kasabwat kakumba kumpanyero da po idideti nga ahensya tapno maipalusot babaen iti bukod da nga DJ produkto nga maisirek nga aginggana ita po ket mapaspasamak payla nga po ti panagraira ti panakaisirek illegal digiti agricultural products. So kita nyo. So ni Zor Senduso, chairman na po ti sinag kunana nga patyen na nga adda digitay kakuntsaba ti biang digitay smugglers kadagiti taga Bureau of Customs gigiyem ken kamsat may nagpelay nga po iti detoy nga rimwar gagiyem kamsat iti detoy panagdingeg po iti House Committee on Agriculture and Foods ijemet lower house dito nga idadaolwan ni Quezon Representative Mark Enverga nga si bibiyag ti kartel ti sibuyas dito pagilya na Pilipinas kartel no kunam ket parang dito yan detoy kontrolendan gagiyem kamsat si bibiyag ti kartel ti sibuyas gagiyem kamsat detoy tinagbalin na rakura kiti pulong balitaan nga detoy ket nainget ti panangirakurak ti Committee Vice Chairperson Marikina Second Representative Stella Kimbo nga undisputed sibuyas queen digitay trader nga ni Leia Cruz gigiyem ken kamsat kinuna ni Kimbo nga ni Cruz
ti puon ken gapo ti price manipulation, hoarding ti sibuyas nga tiket usaren na po ti Philippine Vegetable Exporters and Vendors Association of the Philippines Incorporated, and that a group of companies nga Pilvieba gagayem kamsat. Según kini Kimbo, ti parag nga ti presyo ti sibuyas ket umababot ti pinugasot nga pisos sa iri kada kilo ket aramid ti onion cartel nga idadauluan ni Le Cruz. Mainay giti dito ay nagpanawagan ni Kimbo kadito otoridad kas kumay di National Bureau of Investigation ken sabsabali pa nga ahensya iti gobyerno nga maimbestigar daytoy nga pasamak gagayem ken kamsat. Ayun malaksid ha po iti deti panagipuslit adda pay kartel apo. Di ba idi kalman rimrumwar nga adamanen plano nga pan nag-gimport apo iti sibuyas gaputa agkisang manen apo deti produkto sigon na po kaditi ket baga by December maibus manen gagayem kapsat sa bagay adanton digiti nakamula siguro iti sibuyas kadagita nga tawen wenno paset ti tawen kasi pagka nagbermansen deti paggapasan ti pagay kada tayo nga maminsan lang agmula yung first cropping natin di ba ag-harvest ka by September, October, November, December. After dijay, digiti nga naggapuan na po, digiti naapit nga pagay, isunukwat maiprepara nga pakaimulaan ti bawang, lasuna, sibuyas, yamulag ka dito sa bali nga lugar. Ba't ka dati dito Ilocos, ganon, gagayim kayong kapsat, iso ti pampandagak po. So, no, agingga na lat December ti supplyen, gagayim kayong kapsat, posible nga abutin na tayo apo iti bulan-bulan manen nga panag ngato ti presyo apo ti sibuyas gagayem kakabsat gaputa digiti first part of the year December or last part of the year or first part of the new year gagayem kakabsat DJ apo digiti harvest panag-harvest iti sibuyas but iti last year ba yon o last year gagayim kapsat hindi permi nga bimulusok ti presyo ti sibuyas by month of September pa ilang nga po nga nang rugi base apo kadito interviews tayo kada kitay buyers ti redan ti negosyo nga makausar apo ti dakkel nga bulyom ti sibuyas gagayim ken kamsat so nga datoy sagsaganaan manen ti gobyerno di mabali na po nga panagi serek kada kitay imported nga sibuyas ti pagilyan gapo iti agkibit-kibit nga supply tinasao nga produkto. Okay? Awanin na po, tinabati pa yung oras tayo, tindato yung aldaw, para di programa tayo damdamag ni Berto, dahil di bagayam nyo, Robert Berto de la Cruz, iti technical control, SK Chairman Maki Paulino Agustin, ibatimin tinatalinaay, nga malem ti Huwebes, agyaman kam tingkay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasanan diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimik tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinadyo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Adtoy digiti umiso nga aramid tapnon di kasta matagiben nga nasalun at ti agong. So digito'y sumaganan nga talo nga tips kaya't may panggap iti panang tagiben iti agong tayo wenno daytoy nose. Umuna nuadda pa nakabalin na kaya't liklikan tayo digitay asok, polusyon, digitay nakakaro nga angot, nga mabalin nga makasayir, ken makairita, iti agong tayo. No saan tayo maliklikan, ket itultuloy tayo kung mga rod, iti panagusar tayo, iti face mask, nga nairugi tayo, iti simangpet tayo iti pandemya. Iti face mask, ket agbalin nga proteksyon, laban ka dito yung pollution, germs, virus, bacteria, tapos saan ito yung
Hanlain nga COVID, kundi ket pati sakit nga tonsillitis, kada pharyngitis, ket maliklikan tayo, pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na, iti panangdaldalus iti agong tayo, mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper, wenno lupot, tapnon dalusan tayo iti agong tayo, wenno mabalin tayo met nga templa iti pangdalus tayo, daytoy ket babaen iti panagusar tayo iti nadalus nga danom, may kati isang kabasit nga asin, isang kabasit nga baking soda, ket babaen iti panagusar iti hiringgilya, mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak mai-share kada kayo no kasano nga tagibenen, daytoy agong tayo. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasae masugat. Tinapalabas. Irimay kadwagod daway papagayam, kablawan da kayo itinagasat nga malim. Ti Huwebes, 18 ti mabilang iti bulan ti Mayo 2023. Manibod iti ENR Online, may danon maning kada kayo, ti sabali pa parang ti programa tayo, Tinapalabas. Dadi di pagayam yun ni Robert De La Cruz. Kadwa tayo di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno idanon tayo apo diti maikatlon nga bansada. Iti panakaituloy nga may basa. Ti surat nga nakaipalaunan tinapalabas ti biyag ni pagayam tayo Cesar. Kasangwanan niyan ti ituloy, ti panakaibasa ti surat ni Cesar, agyaman tayo kadigit sumaganad. Thank you very much kay ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Ma'am Esmer Galicinao, Manibo di Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you very much kay ni Mr. Guillermo Agustin, kay Mrs. Larina Agustin, Manibo di Toronto, Canada. Pagyamanan tayo pa ay ni Mr. Jewel Santillas, Manibo di Lahaina, Maui, Hawaii. Ni Mr. Ray Villanueva, Manibo di California, Estados Unidos. Ni Honorable Mayor Francis Espirito, Manibo di Dumalneg, Ilocos Norte. Ni Mr. Onofre Durupan, Manibo di Waianae, Hawaii. Agyaman tayo ba di Cherylins Crispy Chicharon nga magatang di ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherylins Crispy Chicharon addaan raman nga di Montopulos Kalipatan pakairamanan di sabali payaputahe alakuda. Cherylins Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market, kukwa da Mr. Henry Vallador ken Mrs. Cherylin Jacinto Vallador, Manibo di Santa Maria, California, Estados Unidos.
Thank you very much, Sinipugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan ti Balintawak Street, Lawag City, likod apo ti Kapitolyo Provincial. Para ka rito problema yo apo, iti aircon tilugan nyo, ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, adaan ka rito nalalaing aircon technicians, tapno ornusen da rito ang problema ti aircon tilugan nyo, babenti pa rin imaton ni Engineer Neil Jose. Pagyamanan tayo pa iti TMT Construction Company. Masarakan dito iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, mabalin na kayo nga Serbian, manipod pa nakaplano, aging nga malpas, ti kayat yung patakdiren nga pasdek. TMT Construction Company. Kukwakin matmatunan ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo kay Dr. Alan Taylan, manipod ti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, J. Flores Street, Lawag City. No, darikrik na inyo apo iti bagiyo, kaya tiyo ti agpakonsultar ti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Adtoy digiti umisong aramid tapno tigasam. tigasam karididaan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar apag titipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto balipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag iti cellphone number 0963 00023282. Blue House Beach Resort. Kaya tingin palagi pa po nga ti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza at dapay nabati apo nga duwa nga weekly draws gigiyem keng kabsat pakairamanan to apo deti grand draw into Mayo 31. Dito premyo tayo apo para ka dito weekly draws talo dito mabunot para di first, second, ken third umawat dito apo ti imported goods sidinto nga da sa pulo nga entries nga mabunot para di consolation prize nga sagto 200 pesos. No kasano apo ti magipartisipar iti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza awan sa bali apo nga ramidan nyo mapanagupa ago kumudar kada gitay ago kupar kada gitay cottages ti Blue House Beach Resort. Tunggal may isa nga cottage nga maupaan iti Blue House Beach Resort. May kang kayo insigida po instant nga maitid ka kayo ti may isa nga Blue House t-shirt. Then kada kayo amin nga nagkukuyog manipod kaubingan aging gana iti kataingan gagiyem kay kabsat kalakayan wenno kabaketan maikan kayo amin apo iti raffle ticket. Iti raffle ticket masapol nga isurat yo iti stub ti nagan address ken deti cellphone number yo gagiyem ken kamsat diti stub ibe lubot yo apo ikaten yo ilubot yo kadetay tambyulo gagiyem ken kamsat nga dito yan apo nga mabalin nga isot ti mabunot di jay nga piniliapan yung stub nga mangitunda iti panangabak yo kadagiti papremyo into no grand draw Mayo 31 padaanan kakailan
First prize, 10,000 pesos. Second prize, 7,000 pesos. Kandi third prize, 5,000 pesos kakailian. Ya? So nga, numapang kayo dyan po dyan beach, Kalayab, diretso kayo na po iti Blue House Beach Resort. Gapo na dito iti mangitunda, iti mabali na panangabakyo, kada iti agkakadakkel na pa premyo, babaen ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Ti kakaisuna po nga resort dita Barangay 37 Kalayab nga addaan iti kastoy nga paprumo nga pangabakan ka rin ang kakadakkel na papremyo. Saan niya pa idaman ti bagi? Nga makipartisipar when umadaan ti tsansa ang mga abak ka rito nga dadakkel na papremyo, diretso mapanagupa po iti Blue House Beach Resort diti cottages na ket mekkan kayo po ti tsansa nga mga abak ka rin ang kakadakkel na papremyo. Manipod ka na Mr. Rex Sibuyat ni Mrs. Nancy Buyat ket si bubukol na pamilyada HI Honolulu, Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Tuwin papagayam, hindi tuloy, pare di may katlon, nga bansada, ti panakaibasa, di surat nga nakaipalaunan, tinapalabas iti biyag, ni pagayam tayo, Cesar. Nang rugi ak nga rod nga nagtrabaho kini Ma'am Gina, Manong Robert. Nalpas din ti dua a building. Nga rito'y ti ayan digiti rooms iti hotel. Mararamid meten ti office. Ket sabsabali pa nga pakaipanan ti nagduduma a pasilidad ti nasa hotel. Maudi kano nga makonstruct ti dakkel nga swimming pool ken kastamet ten function hall. Ada function hall iti uneg ken adda pa iti maaramid nga kasla function hall metlaeng iti mismo nga ruar asidig metlaeng ti swimming pool, Manong Robert. Nagbalinak nga rod nga assistant ni Ma'am Gina. Siyak ti mangigigem no mangkit kita kaditi schedules na space kang runana kadagiti pannakitarip nung na kadagiti manamnamang agbalin nga guest iti nasao wenno pakaalaan digiti guest iti nasao nga hotel, Manong Robert.
Dito'y kabsat nga nakitak ti abilidad ni Ma'am Gina. Nitibiyang ti panakisarita ka digiti clients, wenno kliyente, talaga nga nalaing. Very effective ken convincing. Adapay digiti tinapna nga TV stations, pakiramanan ti radio stations, tapnon ti gasta, mapagsasaritaan ti panakaipromote ti nasaong nga negosyo. Kayat na nga sa wen, adu ti giti nasursurok ken kwa na, Manong Robert. Kang runaan na iti panaki-dialog kadagiti agbali na kliyente. Talaga nga makaengganyo ti wagas ni Ma'am Gina, Manong Robert. Ini pa naglabas digiti aldaw, nagbalin nga very close kami kay ni Ma'am Gina. Wen kabsat. Ada pagkat din digiti gundaway nga kayat na nga saan kulatan niya awagan ni ti Ma'am. Ken kasla partner kami kanulatan nga mangipataray iti negosyo. Ngem saan ko nga kinayat? Masapul nga pagariek ti relasyon mi iti nagbaetan ti amo ken makitrabaho. Daytay ti adda tinakem ko. Wen kabsat. Agingga nga iti maysa nga aldaw nga panagsarsarita mi. Anya ti kayat mo nga posisyon no full operation ton ti hotel. Ay, adalata kada kayo ma'am. Narwamak iti biyang ti finance. Gaputa iso nga ti trabaho kiti kumpanya nga nagkapwak. Ti basti na kumpanya nga nagtrabaho. No pampanunutek Cesar kasla kayat ko nga sikat ti pagbalinek nga operations manager. Siguro may relasyon met ti kursom kas komersyo. Ti panagbalin mo nga operations manager ti hotel. Mabalin nga igem mo pa ti biyang ti finance. No kas pagarigan. Agander ken ka. Gapot si kangaro ti operations manager. Ken siguro aminen nga departamento ket mabalin igamam. Ini ababa nga pannao kasla sikati counterpart ko iti biyang ti manpower when iti biyang ti trabahador. Anya ti makunam. Pagyamanak ma'am no italekyo kanyak detan to nga posisyon. When deta tinabayag ko na pinampanunot nga paraken ka. Ket no kas pagarigan o mayto ti kabsat mo nga kas empleyado agyan iti maintenance. Ngem ka, ada ka iti biyang ti opisina. Iti ababa nga pannao, opisyal ka, idinto nga laborer ti kabsat mo. Lukas pagarigan. Agyaman ak ma'am no, akomoda rin na kami nga dua. Kenimanan ko nga melig. Ken no kayat na nga mingket. Mariknak nga kasla maayayo iti trabaho da kadananang iti panaderya. Sige, ngem kas na ikarik. Kada iti naganakken ka, tong paleg dito nga karik Cesar. No kayat to ti kabsat mo, ti umayag trabaho dito ay, apay ket din niya saan. Nadanon ti inaugurasyon ti hotel. Nupay addapay digiti sumagmamano nga matartarimaan wenno maububra, Manong Robert. Dito'y nga nagpaimbitar ni Ma'am Gina iti nagduduma nga grupo. Ada grupo digiti mannalon, grupo digiti professionals, ken amin-aminen nga organisasyon nga mabigbigbig iti nasa lugar. Pakairamanan dita probinsya ti Ilocos Norte adda digiti timmabuno nga saan nya puro professional na ureket digiti nabababa nga inrepresentaran nida digiti naimbitaran, Manong Robert. Nakaumaymet ti kabsat ko nga ni Manang Meli iti di na indaklan nga inaugurasyon. Gaputa nagbalin nga maysa kadigiti kang runaan nga nangatrakar iti tao ket tinaimbitaran nga maysa nga sikat nga mati ni idol wenno artista iti biyang ti pelikula, Manong Robert.
Iti rabii adda tinaangay nga concert babaen iti naimbitaran nga banda nga daytoy ket maysa nga recording group nga sikat met iti entero a pagilya na Pilipinas. Dito'y manen nga napagtamed na ka ni Ma'am Gina. Mamati ka man wenno saan Manong Robert, ti kaadu ti tao nga imay nangimatang iti inaugurasyon tinasao nga hotel pakairamanan dagiti agtuturay wenno nangangato nga opisyal ken kastameten dagiti business clubs nga inimbitaran ni Ma'am Gina kabsat. Naglabas dagiti aldaw agarok nga tando alawas ti operasyon. Medyo nakisang pailaeng digiti umay ngem adu digiti umay agpaspasyar. Kang ronaan na iti panangan iti restaurant. Ngamin ket maibilang nga naimas wenno napintas ti lugar. Manong Robert. Agingga nga nabusatan ti function hall iti maysa nga seminar nga inangay ti maysa nga national group wenno dakkel nga grupo. Aduda nga delegasyon Manong Robert. Mabot da iti nasursurok ngem tallugasot. Nga daytoy ket inakomodar amin nida ti hotel ngem adda digiti sumagmamano nga napan kadagiti sabali nga hotel Manong ko. Ngem iti sentro tinasaong aktibidad ket iti hotel ni Ma'am Gina pagayam ko. Naarikatot digiti empleyado nga uri siya iti dedi nga gundaway kabsat ko. Aglalo lang nga ruden iti panakaisagana ti pamigat, pangaldaw, ken uri ti pangrabi. Dito'y nga nang tap wenno nagisarita ni Ma'am Gina iti maysang wenno dua nga catering service nga digito'y ti agsinublat nga mangubra kadagiti makan iti dedi nga gundaway ngamin ket saan na makabalinan dagiti taga-kusina iti mismo nga hotel Manong ko. Awan met ti timpuar nga problema nanipod ng rugi aging gay tinalpas tinasao nga seminar pakaramanan ti akomodasyon ken kastamet ten pan nakaiserbi ti makan. Idi malpas detoy nagtatarip nung kami wenno nagmi-meeting kami. Gunam-gunam ni Ma'am Gina ti panagbalin nga disiplinado ti tunggal maysa nga empleyado. Ken amuna nga akomoda ren iti nasayaat nga pannakisarita dagiti guest Manong ko. Dito'y nga di malpas ti meeting kinasarita nak ni Ma'am Gina. O anya ti ko na ti kabsat mo iti makita na dito'y. Kaya't nakaditi umay kaputa masapul tayo iti nayon ti servicing department. Wenno tiyan digiti aday ti maintenance. Tapno ti kasta makumpleto. No kayat na umayen. Yan no saan na kayat baga anak tapno no ti kastakit makaalakit sa bali. Ngamin in the serbak data nga maysa nga when the serbak isuna nga maysa kariti maala iti maintenance department. Ore agyan iti laundry wenno no kayat na agyan iti ag-service kadagiti kwarto ngamin ket trabaho do deta. Kinuna ni Ma'am Gina, dagdagos nga timawag akiti balay wenno kadagiti naganak kanya ket kinasaritak ti kabsat ko nga ni Manang Meli. Manang damdamagin ni Ma'am no desidido ka kanumit laing umayag trabaho dito eh. Ngamin ket ipanakansa iti maintenance. Ore laundry wenno sa dino nga kayat mo nga pagyanan. Kayat ko ading apikit din niya saan. Kasana nga rodin datatangkin ni Nanang di ta panaderya no kas pagarigan. Umakmet din iti panaderya kayat ko ti kasta nga trabaho amumet nga imbagak deta idin. Ken maysa damit din duang o may tumultulong ka na kami para iti panagbungon ka digiti tinapay nga maaramid. So dan ati kadkadwa datatangkin ni Nanang tapadasik mamit ti umahilita ading. Sige nga rod, agpakada ka datatangkin ni Nanang ta ibagak kin ni Ma'am Gina nga umay ka. Ngem saan mo nga baybayaganin? Ibagak nga after 2 days adakan dito. Sige ading,
Agpakadak nga rin kada tatangkin ni Nanang. Kasamanan niya ituloy tayo, nga ibasa ti surat ni Cesar, agyaman tayo karig sumaganad. Pagyamanan tayo ni Ma'am Esmer Galisinao, manipo di Barcelona, pagilyan ni Espanya. Ni Ma'am Elis Tamayo, manipod ti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Agyaman tayo kada Mr. Guillermo Agustin, ken Mrs. Larina Agustin, manipod di Toronto, Canada. Pagyamanan tayo pa ni Mr. Jewel Centillas, manipod ti Lahaina, Maui, Hawaii. Ni Honorable Mayor Francis Espiritu, iti Dumalneg, Ilocos Norte. Ni Mr. Onofre Durupan, manipod iti Waianae, Hawaii. Ni Mr. Ray Villanueva, manipod iti California, Estados Unidos. Agyaman tayo di Cherylins Crispy Chicharon, nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherylins Crispy Chicharon, adaan raman, nga di munto pulos malipatan, pakiramanan di sabsabari pa aputahe nga lakoda. Ti Cherylins Crispy Chicharon, amagatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market, kukwa da Mr. Henry Vallador ken Mrs. Cherylin Jacinto Vallador, manibud Santa Maria, California, Estados Unidos. Agyaman tayo ni Dr. Alan Thailand, manibud ti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo ako ti Baguio, kaya't yung ay konsultar ti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Thailand. Agyaman tayo ba iti TMT Construction Company, masarakan dito iti 48A Kabungaan North, Lawag City, or Lauden, ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging gana nga malpas, ti kayat yung mapatakdere na pasdek, TMT Construction Company, nakasagana nga agserbiti na yung kalindigan na presyo, babaen, kay ni Honorable Telwin Tapawan, kaming iti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much, iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Adaan ka rin kakalaing nga aircon technician, tapno ornusen dati problema ti aircon tilugan nyo. Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City, kukwa imatmatunan ni Engineer Neil Jose. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad, gem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka iti balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadag iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di iti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti Barangay 50 Butong, diti Siyudad Kilawag. Asinig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae, pakiramanan di ginubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilyan nga gowns di babae, kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City.
Simmangpit nga ron ti kabsat ko iti hotel nga pagtrabahuan ni Manong Robert. Dito nga naikan kami ti espesyal nga panang trato ni Ma'am Gina. Ngem saan mi akinid daw dito eh? Gaputa dua kayo nga kabsat dito eh, stay in kayon. Da kayo laing ti stay in kati so aming empleyado. Gaputa shifting ti daduma. Agawid na numalpasen ti oras da. Ngem da kayo ag night kayon dito eh. Da kayon ti kaslakad kadwak ta oras yakit. Adamit ti pagnairak dito eh. Aglalo king kasesar. So nga ni Meli adamit ti pagyanan na. Dito ket paset ti panaggaam mo wenno panaggagayem ti pamilya tayo. Manipod ka riti naganak kanyak. Aging gana ka riti naganak ka na kayo. Nagbalinen nga da kayo ket. Katalunan mi. Sipod pa'y kada iti apo kalakay ken apo kabakit. Kasingon kini tatang mo ken. Dedi met ama ken inana katalunan met iti apo kalakay ken apo kabakit. Itultuloy tayo dito nga napintas nga relasyon. Babaen kada iti inaunangin kada tayo. Nagyaman kami kani Manang Meli iti kinasaya at ni Ma'am Gina Manong Robert. Ano di kiti umapapal kada kami nga padami nga empleyado. Naggasat kayo kunkunada. Libre amin ang kada kayo so nga tiswelduyo ket neto yulatan. Ngami nagbalunda iti kanendano ti aldaw. No pangrabiida agamit balunda nga pangrabii. Manong Robert. Idinto nga da kami ken ni kabsat ko nga Manang Meli ket mangala kami kiti kanen mi ti kusina. Masansan niya giddan kami amangan iti kabsat ko. Gamin manong ket saan mi unay nga malaliwatawat ni Ma'am Gina iti uneg ti hotel. Naikanak nga ro iti posisyon kas operations manager ti hotel Manong Robert. Ket dita nga inaramid kumet amin nakabalinak tapnon ti kasta agbalin niya na saya at ti serbisyo ken panagtrabaho. Gapu iti panang bigbig mi iti naimbag ken utang mi nga naimbaganaken ken ni Ma'am Gina. Naragsakan met di kiti naganak kada kami di panangipadano magmi. Nga kasta ti trato ti amo mi kada kami nga kabsat. Manong ko. Nagbalin nga na ornos ti taray, ti relasyon ken panakitrabaho mi ken ni Ma'am Gina, Manong Robert. Nagtultuloy met ti dapinta sa gasat ti business wenno hotel nga inrugina nga pinataray. Agingga nga iti maysa nga aldaw, nagsarita kami ken ni Ma'am Gina iti mismo nga opisina na. Ada dakela problema Cesar. Apay ma'am, anya deta. Sumangpet ti anak ko. Saan ko na istorya kada kayo nga ada anak ko nga di Estados Unidos nga naisirreki ti rehabilitation center. Imitakit agawid ka no dito ita kay kayat nandito eh. Tinalubusan met ti amana nga umay dito iso nga nagsarita kami nga balbaliwan na ti ugali na. Nagkarimet nga agsingsingpet ngimjakla mo. Kidawet ko masesar nga. No adan to dito iket. Sikat ti maysa kariti pagbalinik ng ehemplo tapnon ti kasta pagtuladan na iti kinasayaat. Barbaring nagbalbali. Babae ka di mama no lalaki. Babae ti anak ko. Isu ti inauna ka nakwada nga doa. Ngamisuna iti nakasurot ti saan niya na sayaan. Nagdibursyo kami ti amada. Nanya ti relasyon ko kas ina. Masapulaan nung Gaputa siya ti pilyen na nga umay dinaan kalpasan ti irurwar na ti rehabilitation center. Awan ti mabaling ko. Sa saan na mitakayat ti mapan ti amana. Mabaling ka di nga patgam ti daw ko Cesar. Apikit din niya saan ma'am. Apikit din niya saan. No iso ti rumbeng. Siyak ti pagbalin ninyo kasi ehemplo winubudelo para king kuana. Pagyamanak kit di. Sige. No sumangpet,
masapul nga agbalin kayo close ti tunggal maysa. Tapno di kasta makita na no kasano ti panagtrabaho. Kaya't kukumangay kan ti posisyon na nga aday ti babaem. Ngem sintiren tapay no kabalinan na wenno saan Cesar. Nagtuloy ti panaglabas ti aldaw. Saan ko nga natungpal, dedikarit ka datatang kininanang nga linawas sa panagawid, Manong Robert. Ngayon maddadig iti gundaway nga pasaray maminsan when mamindwa kami ti makabulan nga agawid. Iti naudi nga panagawid mi, kani Manang Kumeli, iti pagtengan mi dita Ilocos, Manong Robert. Nagbalin kami nga naragsak, kada iti naganak kada kami. Oy, tatang, madungat hindi kiti parabungon mo iti tinapay nga maramid mo Innem da aminen. May isa tinang sukat ken ni Manang Meli. Ngem, nanayunan pa iti sa Bali. Anak ko, ngamin ket madudig iti orders or iti tiyendaan no kasta nga market day ket ado ti agala ti ilako da. So naliliwa kami. Oray ni nanang mo ket mapamit no ko agla ko. O hindi kayo met unay aglalo ket lumakay ken bumakit kayo met ten. Kinunak. Naragsakan met ti inaak gaputa. Adda makita nga nagdurasan. Tinegusyo nga imat matunanda. Manong ko. Saan pa nang ipangas ngem adamit idin urnong ko kastamit ten ken ni Manang Meli. Gaputa. Awan met ti ado paggastuan mi malaksid laeng kaditi arwaten ken dagiti kayat mi nga katangin nga para kada kami. Mayat deti nga negosyo ta nga ken oremit da kami napintas ti trabaho mi nga ni Manang Meli. Nasaya at ti amo mi. Laeng sumangpet ti anak na. Ket kasla problema na gaputa narehab ka no. Kasta aya. Wenad da kano anak da kaditi indibursyo ng asawa na. Alakit kitain nyo ano kasano nga matulungan nyo kasubad ti kinasayat na kada kayo anak ko. Kinuna ni tatang Manong Robert. Nadanon ti sasangpet ti anak ti amo mi nga ni Ma'am Gina. Daytoy ket ni Zenibel, Manong Robert. Ni Zenibel ket inaudingem siya ti makatawen. Makita iti taktakder na nga moderna nga babae. Sa ano na yung maununi ngem kasla man nagobserbar. Ken no agsarita kasla istrikto ti panagsarsarita na. Dito'y nga inyam amunak ni Ma'am Gina iti anak na. No kayat mo, Zenibel, mangibaga ka no anya ti kayat mo katrabaho. Ngayon para kanya, kasla kayat ko agyang ka iti opisina ni Cesar. In short, agander ka kinkwana. Gabot iso nga rin ti operations manager. Kinitanak ni Zenibel, pangato pa ba, pababa. Kasla ngirsi ti panagkita kwenno kasla susuuten na ti kinatao Manong Robert. Ori aklag nervyos si agsabat dagiti matami ti panangibaba nga panangingato na kanya. Ngem saan ko ngem padlaw wen kabsat ko. Tinakderak nga siya ket lalaki ken adda anak iti makaanay nga kabalinan tapno annong iti trabaho iti negosyo da. Saan nga nagbalikas wenno si mungbat iti nagbali na singasing ti inana nga maikkan ti trabaho nga mapani ti babae. Tilaing panangkita na kanya tinagbali na sungbat na Manong Robert.
manong ko imay ni Zenny Bell, iti mismo nga opisina. Cesar, can I talk to you? Yes, ma'am. Dua kayo nga agkabsat niya, na-empleo ka deti negosyo ni mami? Ewan, ma'am. Ngamin, siyaktim mo nang inala na edisan nga nalpas ngem. Gaputan ikarina nga akomodaren na isu ni kabsat ko nga ni Manang Meli, edi mangrugin ti operasyon, when no nakapangrugin ti operasyon, pinatawagan na. Ken stay in kayo gayam dito eh. When, ma'am, detakit babaen mitlaeng iti bilin ti inayo. Lucky kayo. Very lucky kayo. Amuyo digiti daduma kumpanya saan na mabalin ti agkabsat nga may empleo. Oray no saan kayo agkadepartamento. Ngamin, posible nga dati kung tsaba iti nagbetan nyo. Aglalo na nga to ti posisyon mo, idinto nga adati maintenance department ti kabsat mo. Anya ti ketyo sa uwin, ma'am. Nung nalaing ka nga tao, maawatam no anya ti ketyo nga sa uwin. Ada violation. Iti pan naka-employo yung agkabsat. Saan ka di? Saan na ka nakasungbat, Manong Robert? Nga mamuti Diyos ken nailawlawag ko, dito nga surat ko kabsat. Nga saan mi nga nagayatan, nga agkabsat ti may employo. Ngem gapo iti jaya ni Ma'am Gina, iso nga nang-employo kami. Pimanaw nga dinagpakada ni Zenny Bell, iti opisina. Ngem nagbalin niya na bagas dagiti balikas na. Aglalo ti panangibagana nga dati violation, iti pan nakayempleyo ming agkabsat, iti hotel nga kukwa ti inana, wenno kukwa da, Manong Robert. Kayat ko kumaidi nga idanon ke ni Ma'am Gina ti dagiti balikas ni Ma'am Zenny kada kami. Bueno kanya. Ngem tiniptip pelak manong. Amanganta si direnti inaket dakes ti panagsaad na kenkwana. Wenno mabalin ako na enda nga pagtangsit mi gaputa nasayaat ti inana kada kami. Pinalpalabes kulatan. Adu pwede giti nagbalin nga balikas na kanya. Nga digitoy ket maikontra kada kami ngagkabsat. Agingga nga pinailaw-lawag na ti financial status ti hotel, manong ko. Ditoy nga rinugyak ti nagpalawag, iri mismo nga sangwanan ti anak ti amo mi. Nupay awan ti karbingan na kuma. Gaputa saan met nga isuna ti amok. When awan met tinaipaay ken kwa na posisyon, tapnon tikas tamandaran na, tikas kanyak nga, empleyado ti inana. Nupay kasta nagtungpalaklatta, ket babaen iti wagas nga kabalinak. Inlawlawag ko ti estado pinansyal, ti hotel, Manong Roberta. Inimalpasak nga agpalawag, manong ko. Awan met di rin nagbali na komento na. Kinitkita na ket di kenadari iti dokumento nga kinid daw na nga kitain. En pakitak met amin gaputad nga rod di iti records iti mismo nga computer ko, Manong Robert. Agingga nga pimanaw iti pisina nga ayan ko. Ket nagturong siguro iti ayan ti inana. Mas dawan na kunay no apay nga kasta di iti agbalbalin nga addang na kanya. Pakaramanan nen ti panangiramraman na iti kabsat ko. Idinto nga adayo nga departamento ti ayan na. Kumpera iti ayan ko, Manong Robert. Ken no kayat na kumati agdamag, ngamin ket ti inana ti panna ka presidente, ti nasaong nga kumpanya wenno hotel. Apay nga saan na nga kitaen di submitir ko a report, iti mismo nga inana. Apay nga siya,
kasla paggigiritan wenno pagpapapasan nak ni Ma'am Zenny ti panangipapan ko kadagiti nga gundaway. Dupay kasta manong Robert sa anak ka nagipulong iti mismo nga inana nga isu nga talaga ti amo wenno busko iti daydi at trabaho. Edi may isang aldaw nga panangaldaw mi kini Manang Meli, kastoy tinaibaga ti kabsat ko kanyak, Manong Robert. Amom ka di manong nga, kanayon nga umay ni Ma'am Zenny ti ayan mi ti laundry, ken kanayon nakakasarsarita. Naibaga na pa nga saan ka nga pabor iti panakayemplyo ta adwa, iti dati nga hotel. Inlawlog kumit nga, jaya ti inana nga, hayran na tawin no, pagtrabahuin na ta dito. Ngem, kunanakit din nga, dakano ti violation, gaputa, saan niya maiparbeng nga, dati may emplyo nga agkabsat, iti, may sa akumpanyawin no, may sa pagtrabahuan, taamangan no, at dati kuntsaba. Mababa inanak no, daduma, mapampanunot ko pa ikit din manong ti, ag-resign ket agawid ket tumulong aklaengen iti bakery da tatang kininanang. Kaslag problema ti kabsat ko. Manang beamon. Ori siya ket kanayon nak nga umay kulkuliten. Kanayon nga dadi ti pa-explain na kanya. Nukit kita ori anak isunat ti amo ta. Awan ti karbingan na nga min awan ti posisyon na. Awan ti posisyon na nga mangmandar ka data, wenno mangkurihir ka data. Palabsim laingen. Saan ading? Diyak kaya ti ugali ni Ma'am Zenny Bell. Nasisiat sa no, agfile akong ti resignation ko. Agpanunot ka nga na imbagmanang. Amangan ta, sabali ti panunutin ni Ma'am Gina, no kaspagarigan. Kaya't kumitkit din nga ipalawag king kuana, wenno ipakaamuking kwa na ti araramahiden ti anak na. Ngem, amangan ta, mamisinterpret ni Zenny Bell. Ibaga na kit di nga tanga, pagkarkarit ta iso na. Agpalabis na pailaeng. Ori siyak no, talaga nga, jakon kabalinan ti pressure nga araramiden na agresign akmet. No kastamit lang ti araramiden na kingga, kastaan niya. Nasisiat laengin nga, giddan ta nga agresign. Ngem, saan pa nga karigito paliiwen ta pa'y laeng, Manang Meli. Jak in pagaruk Manong Robert nga uray ti kabsat ko ket adda digiti araramiden ni Ma'am Zenny nga pangpang-question keng kuana. Ngem kasing karik ni Manang Meli, agpalabis kami pailaeng. Sintiren min adda pagbaliwan ni Ma'am Zenny kada kami. Ngamin ori siya kidikit gapu iti makitak nga luksaw ni manang ko. Ket kaslakayat kumit idin, ti agpanaw iti sa mga trabaho. Nupay, dakkel ti gangga na rin when isusweldo ni Ma'am Gina kada kami, manong ko. Kasangan niya ituloy tayo, ti panakaibasa, dahil surat ni pagayam tayo Cesar. Agyaman tayo kadigit sumaganad. Thank you very much kada Mr. Guillermo Agustin, ken Mrs. Larina Agustin, manipod ti Toronto, Canada. Thank you very much, Ma'am Esmer Galisinao, manipod ti Espanya, manipod ti Barcelona, Pagilian, Espanya. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much. Thank you very much, Honorable Mayor Francis Espirito, iti Dumal, Ilocos Norte. Maraming salamat, Mr. Onofre Durupan, iti Waianae, Hawaii. Mr. Ray Villanueva, iti California, Estados Unidos. Thank you very much. Kasta pa yung agyaman tayo kani Mr. Jewel Centillas, manipod iti California, Estados Unidos, Lahaina, Maui, Hawaii.
Thank you very much kini Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital. Iti number 121, J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo ti Baguio, kaya ito nagpakonsultar ti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you iti TMT Construction Company nga masarakan iti Barangay 48A Kabungaan North Lawag City, lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging nga malpas ti kahit yung patak dire na pasdek, agserbi ti TMT Construction Company, iti na inkalintigan na presyo, babaen iti panangipat noon ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili, ti Marcos. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center. Adaan ka rin tinalalaing nga aircon technicians, tapno ornusen da ti problema ti aircon ti lugan nyo. Ti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawag Street, Lawag City, kukwa kinimatmatunahan ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo di Cherry Lynn's Crispy Chicheron nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Ti Cherry Lynn's Crispy Chicheron, adaan raman niya di munto kalipatan, pakiramanan di sa bali pa nga putahe alako da. Cherry Lynn's Crispy Chicheron nga magatang, it is ground floor ti San Nicolas Public Market, kukwa na Mr. Henry Valledor, ken Mrs. Cherry Lynn Jacinto Valledor, manipod Santa Maria, California, Estados Unidos. Daytoyen tinurore di kiti agisem karidi daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, wenyo anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti Barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asirig ti mga to bridge. Nalaka, ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Nagtuloy ti panaglabas ti Aldao, Manong Robert. Nagtultuloy met nya kasla da kamilat na ngagkabsat ti puntirya dagiti nadadagsen. Natatadem nga saludsod ti anak ti Busmi ani Zenivel. Wen manong, dandani peket din kasla iso akanayon ti pagreportan mi. Aglalo kanya nga may nakukwestiyonan iti dandani inaldaw Aldao. Dito'y nga saan kon nga nailimed pa iti riknak ket nagpudnoak kini Ma'am Gina. Napana ka mismo iti opisina na, ngem sakbay nga napanak ket siniguradok nga awan sadyay ti anak na ni Zenivel. Ken inbagak nga, kayat ko nga makasarita nga sulo isuna. Dito'y nga inbagak di aramiden ti anak na kanyak, pakiramanan ti kabsat ko ani Manang Meli. Ken,
na isingasing pegit din kanyak ni Manang Meli kinunak, nga kayat nanti agresay. Kasla saan na makamamati ni Ma'am Gina kariri palawag ko, Manong Robert. Ngem dito'y ngayon Karina nga kasarita na ti anak na. Ngem nagpakaasi ak nanuwen ken mabalin. Ket saan na nga ibaga nga naidanon ko ti problema ken kwa na. Amangan tadadda nga pagpupudutan na kami, pakairamanan ng tikabsat ko, Manong Robert. Ngem kinunani, Ma'am Gina nga kasanungarod nga sulbarin na ti problema. No, saan na kumprontarin ken, saan na nga ibaga, nga munan no anya digiti aramiden ni Zenivel ka na kami, aglaloy ti kabsat ko, Manong Robert. Isu nga, pinatibker kon tiriknak, ket makaamuditan, no anyan to ti agbalin nga, aksyon wenno aramiden ni Ma'am Zenivel kanya no maamuan na nga nagipulo nga kiti amo nga mismo nga ina na Manong Robert. Papagayam saan tayo pala nga may lipas nga may basa dito surat medyo atidog ako dito surat ni pagayam tayo Cesar iri dito nga malim. Anyan to tagbalin niya aksyon ti anak ni Gina nga ni Zenivel no maamuan na nga nagipulong ni Cesar keng kwanit aramiden da when aramiden na katakwa nga kabsat kas empleyado iti negosyo ti inana. Padaanan nin tunubigat ti tuloy ti panakaibasa dito surat ni pagayam tayo Cesar. Dito nga rin na pumakada kami para di programa tayo Tina Palabas dahil di bagayam ni Robert de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Austin. Ibati minti na talinay nga malim ti Webes papagayam agyaman kam tingkay panagdingeg kaningkay panagbuya. Tina Palabas. Namulit ti agdama babaen ti napalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa masugat. Tina Palabas.